Wīhā! Wīhā! Nana, kani ka hola. Kūpono kēlā koho. Kūpono loa kēlā koho. Kau ka lā i ka lono a mākaukau e hoʻomaka no kēia ʻai kolekole o kākou. ʻIke wau loaʻa iā ʻoukou ka pūpū ma mua o ʻolua. ʻO ia kaʻu punahele, kēlā ʻano kipi Fritos, kēlā spiral twist mea. So, me he mea lā, aia wau me ʻolua, ma, ma ʻō, aia kuʻu ʻuhane. No laila, pehea mai nei? ʻAe maikaʻi nō mākou. Yeah, maikaʻi. Maikaʻi. ʻAʻole ka iā ʻoe, kou maka. Yeah, penei nō. Like pū me aʻu. No laila, makemake wau e mahalo aku iā Kanaeokana, ko lākou mālama ʻana i kēia polokalamu no kākou i hiki ke uh, hōʻike aku a kolekole kekahi i kekahi ma ka ʻōlelo makuahine i ʻike ka lehulehu i ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi a pau. A ʻo kēia lā, ka lā e walaʻau ai no ka ʻōwī ʻana iho i nā mele. Um, a ʻolua. Um, no ka mea, you know, he mau haku mele nō ʻolua i nā mele like ʻole. Uh, he nani maoli nō, you know, ua ʻike wau i nā mele, um, nā mele akuana, no nā wahi pana, um, o nā mokupuni pākahi. No, nou e Uluwehi, ʻike wau i nā mele aloha, you know, ʻo ia nā mele aʻu i ʻike ai, nui kou mau mele aloha no kēlā kēia kanaka paha, um, no ka nani o kekahi wahi, and no laila, um, makemake wau e mahalo aku iā ʻolua no ka ʻae ʻoluʻolu e hoʻi hou mai e walaʻau no ka haku mele, no ka mea, kēlā manawa aku nei, nui ko kākou walaʻau kekahi kekahi i nā mea like ʻole, a ʻaʻohe manawa no ka no ka ke kūkākūkā ʻana no ka haku mele. No laila, right. eia nō, hoʻi hou mai, and nui kuʻu mahalo. No laila, eia nō ʻo Uluwehi, um, Cazimero, kamaʻāina paha ʻoukou iā ia ma kona inoa haole. ʻAe, akā, um, you know, ʻo ia kuʻu, kuʻu inoa kapa nāna, ʻo ia nō kona inoa Hawaiʻi Uluwehi, a me Kuana Torres Kahele. No laila, ke nānā aku wau kēia mau kiʻi, ʻano ʻōpiopio paha nō ʻolua. Kēlā wā wī. Like a like. ʻŌpiopio a, ʻōpiopio a wīwī nō. E, mau nō ka uʻi, mau nō ka uʻi, ʻike wau. No laila, yeah, e, e hui pū kākou a kūkā kamaʻilio i kēia. Um, ma hea ʻolua e noho ai i kahi like ma Mānoa? ʻEā? Well, uh, yeah, you know, hoʻi wau no ka mea, mau nō koʻu makemake ʻana e hele mai i ka hale nei, kūkākūkā wau me kēia kanaka nei i nā moʻolelo a he nui e pili ana nā mea like ʻole, nā mea nui e pili ana kēia ʻāina a ko kākou poʻe a, a ke aloha nō hoʻi o ko kākou pae ʻāina ʻo Hawaiʻi, no ka makemake e hele i ʻō i ʻaneʻi huakaʻi, ke kali nei no ka manawa huakaʻi. Yes! Maopopo iaʻu. ʻAʻole mākaukau wau nō naʻe, ʻoiai hiki ke lele ma waena o nā mokupuni. Yeah, ʻAʻole nō yeah. mākaukau wau. Uh, mamake wau e Noho mālie a e kali a i ka manawa kūpono. Ke ʻike wau e maikaʻi. ʻAʻole wau makemake e hana i kēlā uh, papa hula ma ka, ma ka Zoom. Yeah. Yeah, yeah. yeah. Ua kai wau kēlā manaʻo, yeah. Ua nīnau ʻo Vicky Hope iaʻu, makemake ʻoe e hana pēlā? ʻŌlelo wau, no, ʻaʻole. Kali a Kekemapa. Yeah. A Kekemapa. Woo! Yeah. Puti ka poʻe kāne. I know. No, no, maikaʻi, no, no hiki au ke hele mai i Manoa nei. Oh, yeah, yeah, yeah. Te hiko, te hiko. ʻAe, maikaʻi. Yeah. Hoʻomaʻamaʻa i ka hula ma laila. So, he ah. mahalo i ʻoe, e Kuana, no ko hoʻoka. Hoʻokipa. Yeah, maikaʻi. No laila, ua mamake wau e, um, e nīele paha iā ʻolua, ko ʻolua manaʻo i ka, i ka haku mele. Um, but ʻo ka mea mua, mamake wau e ʻike, he aha nā, ke ʻano o nā mele a ʻolua e makemake ai? ʻAno. Well, Hawaiʻi, ʻano Hawaiʻi, and then, um, Ke kēlā mau mele mai ʻAmelika i ka 40s kekahi. Ah, aha, aha. Akā, ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe, um, aloha nui wau iā Gaga. Wahine Gaga. Wahine, Wahine Gaga. Wahine Gaga. Wahine pololei Gaga. Yeah, yeah kēlā, kēlā kiʻiʻoniʻoni A Star is Born. Oh, maikaʻi, ʻo ia. Yeah. Oh, hoi hoi. Hoi hoi. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. And ua, ua hana ʻo ia kekahi mele hou me a uh, oh, kuina wau ke kona inoa. Uh, he ʻōpio, wahine nani, cute, cute loa. Me kēlā ponytail. But anyway, yeah. Kou manawa. Uh, wow. Nui koʻu aloha no nā mele like ʻole a puni kēia honua nei. Eh. A mele Hawaiʻi ka i. Nui iaʻu. Yeah. ʻO ia kaʻu punahele. ʻO wau kekahi. And you know, kēia kekahi. Aloha nui wau i kona mau mele. Just, you know, you know, aia ʻoe ma koʻu um, um, kaʻa, and then You know, hana wau me kēia, uh, me ka hoʻokani pila, nui nā mele a Koana Torres. Nui. Ma koʻu kaʻa. Oh, oh ia. Kāu mau mele ponoʻī. Yeah. Yeah, no laila, no laila, and, and uh, uh, ʻaʻole pono ʻolua pane kēia, but mamake wau ʻike, inā makemake e pane mai. Inā he, um, he mau puʻukani Hawaiʻi punahele paha kā ʻolua. Besides, uh, kekahi, kekahi. yeah, well, uh, ma ka, uh, o ka Hawaiʻi? O nā Hawaiʻi? ʻAe, ma Hawaiʻi, ʻae. Oh, well, na, uh, ka wahine, aloha nui wau ka leo a uh, Raiatea Hill. Oh, yeah, yeah, nani, nani nō. O, o, o ia wā? Ka wā ma mua? Aia ʻoe? Um, oh, nui nā poʻe. Yeah, yeah. Yeah. ʻIke wau. Nui nā poʻe. Um, koʻu mele pilina no ka wā 80s, ʻo ia kaʻu punahele. Oh. Nui nā poʻe hīmeni o kēlā wā. And you know, no ka mea he ʻelemakule wau, just, just maʻa and, and kamaʻāina wau me lākou a pau. Yeah, right. ʻOiai he oh. nalala ʻoe. ʻAe. Pololei. Yeah. Eia, eia nā, eia nā kanaka hīmeni i o mea, o Aunty Noa, Dena Ala um, Haili, Haili. Um, Myra English, o Peter Ahia. Oh, yeah. Ai, eh. Aloha nui wau iā lākou a pau. A me Yeah. ʻO ia, ma kēlā wā, Ai. lākou nō nā keiki, eh? Yeah. O, o kēlā wā. ʻO hui, hui ʻohana pū, Yeah. A, nui nā poʻe. ʻO ia kaʻu Uh, Uncle um, Billy Gonzalez ma kekahi. Oh, ʻae. Paradise Serenaders. E, e. Yeah. Oh, Yeah. oh. Yeah. You know, You know- kēlā, kēlā wā, mau nō nā wahi, you know, hiki ke hele i ʻō i ʻaneʻi, i kēlā, i kēlā mau makahiki i Honolulu. Pololei. Pololei. Oh, no. Hiki ke holo i ʻō i ʻaneʻi hoʻolohe i nā mele. Just Yeah. hele i ʻō i ʻaneʻi, you know, waʻo aku o. Kēia lā, ʻaʻole. No, no, no. ʻOkoʻa. Yeah. Yeah. Ua huli. Yeah. Hoʻomanaʻo wau kēlā wā, hiki ke hele i Hawaii Kai a loaʻa oh. ka hoʻokani pila. Kēlā ʻaoʻao, a i ke Yeah. kaona, a i Pearl City, a ma, ma nā wahi like ʻole, hoʻokani ʻia ana ke mele Hawaiʻi. Kailua, Kaneʻohe. ʻAe. E. Pololei. Yeah, pololei. Honey, Nui nā said. kaulana. Kaulana loa. Nā, nā, nā kanaka hīmeni kaulana. And mahalo nui wau iā lākou a kau pākahi. ʻAe, ʻae. Ua. ʻO ia, ʻo ia kaʻu mea i makemake ai, e hapa i kēia mau inoa i ʻike, you know, nā kanaka o kēia lā, ua pono lākou e hoʻolohe kēia mau mele mai ka wā ma mua loa, you know, a, a, ʻaʻole nō paha kākou e hoʻolohe wale nō i nā mele o kēia wā. No ka mea, kēlā mau makahiki i hala, ua nani maoli nō. No laila, um, hiki paha ke hoʻomaka me kekahi mele āu i haku ai e Uluwehi. Um, he manaʻo aloha. Mamake ʻoe e haʻi ka moʻolelo mua a i ʻole. ʻAe. So, um, you know, ua aia kekahi o kuʻu mau haumāna mai ka hālau i kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula nui. And ʻo wai ke kumu o kēlā papa? ʻO kuʻu hoa darling, Ekela Kaheaopio Crozier. So, ua hele wau me lākou and, you know, ua hui wau me, me ʻoe a me nā haumāna. Wait, mamake wau haʻi kekahi moʻolelo liʻiliʻi kēlā wā. Okay. So, eia nā haumāna i loko o ka papa, and kēia poʻe haumāna, pehea, 18 a 20 kumā, uh, kahi paha mau makahiki. ʻŌpiopio loa lākou. Yeah. A, a, a ʻike lākou, ka, kaulana ʻoe. A i kou komo ʻana i loko o ka papa, ua kāhāhā lākou. Noho lākou me ka, me ka waha hāmama, like, he aha kāna hana ma ʻaneʻi? A ua manaʻo lākou, kipa ʻoe i ka papa. Akā, i ko lākou ʻike ʻana, ʻaʻole ua koho ʻoe i ka papa me lākou, hauʻoli loa. Akā, i ka hoʻomaka ʻana, ʻaʻole lākou ʻike pehea e pili ai iā ʻoe, pehea, ʻae. A laila, kekahi lā, ʻae, Yeah. Kelepona ʻoe iaʻu, a haʻi iaʻu, Kumu, hele mai pāʻina me mākou. Like, huh? Aia ʻo ia me kona poʻe hoa papa mai kēia papa e hana leʻaleʻa nei ma ka hale noho haumāna. Yeah. like, oh my gosh. Ua luʻu wale ʻoe i loko kēlā, kēlā kūlana o ka haumāna kulanui yeah. maoli. Oh, it just pop. Yeah. ʻAʻole, ua leʻaleʻa. ʻO ia kou ola ʻalua. You know, kēlā manawa, hoihoi, it's just aloha nui wau ka nui o lākou, a i kēia manawa, you know, kaʻu ʻike ʻana iā lākou, kekahi, kekahi o lākou, just aloha nui wau iā lākou. And then, ma muli o kou uh, aʻo ʻana iā mākou, just aloha nui, nui, nui wau iā ʻoe. Yeah. Aia mākou ma kēlā papa, and then ua, uh, ua manaʻo wau, you know, mau makahiki aku nei ma mua kēlā, ua haku uh, kuʻu hoa punahele ʻo Kaipo Hale, kekahi mele, you know, noʻu, he makana no kuʻu lā hānau. And uh, ua hīmeni ʻo ia kēlā mele, you know, mahalo nui iā ia. And manaʻo wau, well, you know, pono wau e, e haku kekahi mele nona. Akā, Ma ua hoʻāʻo, uh, and then u, u, ua hoʻomaka kēia mele, but i kēlā manawa, hana ana ʻo uh, wau me Roland kekahi sēdē kau Kalikimaka. So ua kuapo ʻia ka manaʻo o kēlā mele mai Kaipo Hale a Iesu. Ua kuapo Wow. Wow. Yeah. No, well, you know, a step up kēlā. ʻAe, pololei, pololei. Yeah. So ma hope kēlā, ua, ua manaʻo, okay, pono wau e, e haku kēia mele. And ʻo kēia, uh, ʻo, ʻo, uh, he manaʻo aloha, ka mele au i, wait, no, Kaipo Hale. Oh, ʻae. Ua hōʻike wau iā ʻoe, no ka mea ʻoe kumu i kēlā manawa, and ua ʻōlelo ʻoe, well, ʻano maikaʻi, and, and, you know, aia ʻo Hoku i ka Ua ʻōlelo wau, ʻano maikaʻi, kala mai. No, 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 maikaʻi though, because, you know, ʻoe ke kumu, yeah. But, you know, aia ʻo, ʻo Hoku Wong i ka papa i kēlā manawa. ʻAe, ʻae. Aia ʻo ia ma ka pila. Hoʻomanaʻo ʻoe i kēlā manawa? ʻAe, ʻae. No ka makemake wau e hele i ka haukapila, akā ua hōʻole nā kauka uh, ka, i ka hoʻokipa ʻana. Yeah. Yeah. E, e. ʻOe iaʻu, go, hele wale. Hele, uh, no ka mea, ua makemake wau e kaʻana me ia kēlā, kēlā mele. So, ua hele wau, hīmeni wau kēlā mele nona. Ma mua o ka, ma mua o ka. ʻAʻole pilikia. Well, now ʻike ʻo ia. yeah. So, ʻo ia ka, ka moʻolelo e pili ana ka hoʻomaka ʻana, ka wehewehe ʻana o kēlā mele he manaʻo aloha. Yeah. E. And i kou koho ʻana i ke ea, pehea, you know, nui kou talena i kēlā ʻaoʻao o ka hoʻokani pila, ka piano ʻoe, ka, ka base ʻoe, ka ke kīkā nui nā. No laila, you know, pehea i kupu ai kēlā manaʻo e koho i kekahi ea, o loaʻa kekahi ea. You know, yeah, no mākou, ka poʻe hoʻokani pila ʻole, he, he mea kupaianaha. You know, i kēlā wā, he wā kūikawā no because, you know, ua, ua kipa mai kēlā mau uh, ea me ka maʻalahi. Yeah. Yeah. ʻAʻole, ʻaʻole loa ka hoʻoewa. No, ʻaʻole. ʻAʻole. Kekahi mau manawa, ʻae. But kēlā mele, ʻaʻole, just, just ua hiki mai. Aloha. Yeah. And aia wau ma ka piano, no ka mea, makemake wau kēlā ho, ka, ka hoʻomaka ʻana. Dun, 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 da, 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 da. And manaʻo wau, uh, I mean, ua hoʻomaka wau mai kēlā ea, and then, uh, ua puka mai, and A kahe wale. ʻAno pili nā huaʻōlelo me ka ea, and hauʻoli wau no ka mea, you know, uh, hilinaʻi wau kēlā uh, ʻano ka, ka ea me ka uh, me, me nā laina o ka mele. And so, you know, he manaʻo aloha, maopopo kākou a pau kēlā, he manaʻo aloha kēia no kuʻu lei. Akā, ua. Aloha nui wau kēia. ʻAʻole wau i ʻōlelo ka mele, I mean ka, ka mele, ka pua o kēia mele, you know? E. A kekahi mau uh, manaʻo e pili ana kēlā pua, akā ʻaʻole wau i ʻōlelo ka pua. ʻO ia ke kaona. ʻO ia, well, a no ke kaona, inā maopopo kekahi o, o, o kēia he mele no kuʻu hoa pili, then ʻike lākou ka pua. ʻEā? E, pololei. Pololei. So, yeah, so, yeah, a, ua manaʻo wau, a, a, hoihoi kēlā, kēlā, uh, mea huna, but I don't know he mea huna kēlā. Yeah, so, yeah, he manaʻo aloha kēia no kuʻu lei. Nohea i ka maka, ʻo nohea, ʻo nohea, ka, ʻo ia ka, Ka ipo nohea. ʻo, ʻo ia kona inoa, ʻo, ʻo ka ipo nohea. E. So ua hoʻohana wau kēlā no kēia, nohea i ka maka o ka malihini. Cause you know, inā hele pū kāua i Waikīkī, i Kailua, you know, aia, aia nō māua, you know, ʻo wau he, ʻo wau he, ʻo wau he hōkū. That's right. Pololei. Inā aia wau me ʻOe ka hōkū. ʻO wai nānā? Makemake ka nui o lākou e kamaʻilio me ka ipo. Just kū wau, he wallflower wau. Well, you know, Kaipo, lōʻihi ʻo ia, uh, komo ʻo ia i ka lei nani. No laila, mm-hmm. you know, he hei, he hei nō, and hiehie nō, no laila, mm. yeah, ulumāhiehie kēia, no laila, yeah. pēlā e hele ai nā kanaka, aloha aku iā ia, kona ʻano, right? Kona ʻano. Pololei yeah. kēlā laina. Nohea i ka maka o ka malihini. Nā mea a pau, nā, nā mea a pau. So, uh, nohea i ka maka o ka malihini. Good. Okay. I, i moni ana i ke ala hoʻoheno o kēia pua, āu i, āu, āu i hike ai i ka manawa mua no kuʻu puʻuwai, you know, Pili, pili kāua mau makahiki mai ka manawa o ka, ke kula uh, kiʻekiʻe ma Kamehameha, you know. Ah. So, mau makahiki ka pilina. E. And then, kēia um, hui e hiki mai ana, kēlā ea, ah, ua borrow wau kēlā. Oh, yeah? Yeah. Mai uh, ʻAnakē um, um, Lina Machado. Ka mele. Uh, kēlā ea. Ready? Oh. Da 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 da. Um, see, poina wau i kēia manawa. But yeah. ʻAʻole kamaʻāina mākou. Ko, kau mele wale nō mākou kamaʻāina. Oh yeah. ʻAʻole o I kou lohe mua ʻana i ka i kēia hui, kēia, ʻano like me uh, Kawohi Kūkapulani. ʻO ia, oh, yeah? ka, ʻo ia kaʻu i lohe ai. Oh, mahalo. Yeah. A, a ʻo ia nō kaʻu i, yeah, i noʻonoʻo ai, i koʻu lohe yeah, so mua ʻana. Ua borrow ʻia mai kēlā mele ʻo Pōhai Ke Aloha. ʻO Pōhai Ke Aloha. ʻO Pōhai Ke Aloha, ʻaʻole ka, Kawohi Kūkapulani. Yeah, Pōhai Ke Aloha. ʻAe, ʻo ia nō, ʻo ia nō. No. Yeah, ka hui. Yeah, yeah, ka hewa. Pololei. ʻO ia nō ke mele. Pōhai Ke Aloha. Kamaʻāina mākou, nā poʻe, nā lau kanaka Hawaiʻi, nā poʻe ma waho Hawaiʻi, kamaʻāina mākou me kau mele wale nō. Well, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole kēlā mau mele, kau mele wale nō. No, no kākou kēia mele, no kākou nō, so mahalo nui. Mahalo iā ʻoe no ka haku ʻana kēia. Yeah. So, yeah, and then, he manaʻo hou, uh, you know, ka, ka paukū hope, he manaʻo aloha kēia no kuʻu lei, uh, na ka leo hone, i, yeah, na ka leo hone. Well, ʻo wau ka leo. Mele ai. Yeah, ʻo wau ka leo. Yeah. ʻO ʻoe nō ka leo hone. Yeah, ka leo hone no kuʻu hoa. Uh. No koʻu mahalo nui iā ia no kona aloha aku, aloha mai iaʻu. And uh, no kona kākoʻo ʻana mai e pili ana ka ʻōlelo Hawaiʻi, you know. Um, ʻo ia kaʻu kumu kekahi no ka mea, ʻaʻole give up ʻo ia me iaʻu. Yeah. You know. ʻAʻole ʻo ia hāʻawi pio iā ʻoe. Mau makahiki, makemake wau e give up. But ʻōlelo ʻo ia, no, ʻaʻole. You know, no pono e hoʻomau, hoʻomau, hoʻomau. Oh. And then, yeah, so, yeah. Piha nō hoʻi kuʻu mahalo, kuʻu aloha. Laki nō ʻoe. Lahi, la, lahi. Laki nō. Lahi. Lahi, lahi ka. Yeah, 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 yeah. So, ʻo kēia ka mele kuʻu darling, ʻo kēia he manaʻo aloha. Yeah. Na, wow, Pehea kēlā, pela, pehea kēlā huaʻōlelo hoʻolale? Um, no ke aha ʻoe i koho ai i kēlā huaʻōlelo hoʻolale? Um, aia kekahi huaʻōlelo mai kekahi mele ʻē aʻe. A hoʻolale, hoʻolale mai ana, poina wau ka mele i kēia manawa. Mele i hapa? No, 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 kekahi mele ʻē aʻe, he, he mele kahiko. Aia kēlā uh, huaʻōlelo i ka mele, and then so, so ua, again, ua borrow hou. ʻO, ʻo Kalehu, Kalehuanuiʻīaloa. Oh, ʻae, ʻae. No ka mea, oh yeah, yeah, because, ala, no ala. ʻO kēlā kona mele punahele, yeah. Uh, yeah, so, e hoʻolale mai. So, ua, ua kau kēlā i, i ka mele no ka mea pili mākou, ʻo ia, Kaipo, a me iaʻu. Aia ʻo Grams i loko o kēia kekahi, me, me Hope kekahi, yeah, you know, so, yeah. Oh, wow. See, ʻo, ʻo ia ka mea ʻoe makemake ai no kāu mau mele, no ka mea, you know, hoʻokomo ʻoe i, i nā inoa o nā kanaka like ʻole i loko o kāu mele. You know, yeah. ʻo ia ka mea maʻamau aʻu i ʻike ai i loko o kāu mau mele. And hiki ke koho ʻo pēlā no kekahi kēia, yeah. no, you know, kekahi hoa ʻē aʻe. Laila, yeah, he nani. You know, ma mua o kēia hiki ke, hiki iaʻu ke hoʻohanohano lākou. You know, he mea kaona, nui nā mea kaona i loko, akā, ua hoʻohanohano wau iā lākou no ka mea aloha, aloha nui wau iā lākou. So, hey. you know, yeah, kau i ka mele. Yeah, maikaʻi. Uh, ke nānā aku wau i kāu mele, maʻalahi nō. You know, ʻo ia ka nani o, o kā ʻolua mau mele. Ua maʻalahi, ʻaʻole nō hoʻonaninani nui ʻia i nā huaʻōlelo like ʻole i maopopo ʻole iā mākou. Hiki you know, ke maopopo ia nā huaʻōlelo, no laila nui kuʻu mahalo. Hoihoi, no ka mea, i kēia manawa, inā hoʻāʻo wau e haku kekahi mele, ʻaʻole wau makemake ka mele no ka mea, i koʻu manaʻo, ke kaila o ka haku ʻana, I laila iho. He, he. I lalo iho. Yeah. Ka, ka level. Yeah. ʻO ia, ʻo ia kāu manaʻo? Yeah. Eia, eia, e ʻoluʻolu, eia kuʻu manaʻo, uh, me kēlā mea. Kēia, kēia lā, nā poʻe i haku aʻe i kekahi mau mele Hawaiʻi, maikaʻi ko lākou haku ʻana, akā, ko, ho, ko lākou hoʻomanaʻo ʻana, e hoʻomanaʻo ana nō lākou me ka manaʻo o ia wā. ʻO Uluwehi a me aʻu, māua nō a me koʻu mau hoa like me māua. E haku ana nō mākou me ka manaʻo i ka wā ma mua. He wā maʻalahi nō kēlā inā ko mākou mau kūpuna a ʻike kekahi mau mea a haku nā mea i ʻike ai. E pololei. You know, ua kamaʻilio uh, kekahi lā me kuʻu um, hoa e pili ana kēlā mele ʻo um, Kau ai ka ʻōlelo, yeah, hōlaʻilaʻi, ʻōlelo, you know, aloha nui wau, and he ʻōpio, aloha nui wau kēia mele no ka mea, uh, you know, ʻano maʻalahi hiki ke maopopo, and I was like, yeah, ʻo wau kekahi. But, a hiki ke hula. E, hiki ke hula. Maʻalahi ka ʻōlelo, a kekahi mau mele a pehea lā, Loaʻa, loaʻa ke kaona, ʻaʻole loaʻa ke kaona. A pehea lā, mm. na, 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 na ka haku ʻana kēia haku mele a kēlā haku mele, inā makemake lākou hoʻokomo ke kaona i loko a e i hoʻokomo ai mm, mm, ke mm. kaona. Inā hoʻokomo ke kaona a he mele i hoʻoipoipo kēlā paha. ʻAe paha. A he mele ʻohana kēlā paha. ʻO ia wale nō. Pololei. Loaʻa kēlā a haku maʻalahi. Haku no ka nani o ka ʻāina, haku no ka nani o kāu hoaloha, o kēia ua, o kēlā makani. Yeah. ʻO ia ka manaʻo. Yeah. Mahalo. Yeah. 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 Pololei, ʻaʻole pono e, e noʻonoʻo i ka, ah. i ka maʻalahi. ʻO ka mea nui, ka wehewehe kūpono ʻia o ka mea āu i ʻike ai. ʻAe, ʻaʻole ma ka maka wale nō ka mea i ʻike ʻia. Aia nō ma ka naʻau kekahi. No laila, Pēlā nō ka nani o nā mele, ʻae, ke pā ka naʻau, a ua kō, ua kō ka pahuhopu, you know. You know, ke nānā aku wau i kēlā mau mele mai ka wā ma mua loa, you know, i nehinei ua aʻo mai kekahi poʻe kumu i kēlā mele um, ʻo Nā Moku ʻEhā. Maʻalahi loa, ʻeā? Hanohano Hawaiʻi lā, a just maʻalahi loa. A mm-hmm. hoʻomau me kēlā ʻano, um, he aha kēlā, kēlā ʻano manaʻo, ʻae, ka inoa o ka moku, ka mauna, ka lei, ka pua, a hana hou i ka paukū ʻelua no ka moku ʻē aʻe. He mea i hiki ke hoʻomanaʻo, you know, he, he, he ʻano haʻawina i loko o ke mele. Yeah. No laila, yeah, nui kuʻu mahalo i kēlā i maʻalahi no ka poʻe e ʻaʻapo ai i ke mele. No laila, he, he mau manaʻo ʻē aʻe paha kou e Uluwehi no kēia mele? ʻO wau, no kēia mele. Mau nō kou manaʻo. I koʻu manaʻo, lawa wau. Maikaʻi wau. He ʻiʻini no minei. Lawa. Pololei. And ʻo ia kaʻu laina punahele. He ʻiʻini no minei. Yeah. Yeah. Yeah, kela minei. um, Mai kela mele minei. And ʻo ia ka, kaʻu, uh, he hula punahele no uh, Maiki Iulei. Oh. Yeah, so. Ua hula ʻo Kaipo kekahi me ʻoukou? You know, ma Kamehameha, i ka wā um, kula kiʻekiʻe, ua hula ʻo ia, akā, he kanaka hīmeni ʻo ia. Ma mua. Oh, yeah, yeah, yeah. ʻO ia ka no. I mean, he, he kanaka kū wale nō. Kū i ka nani. Kū i ka nani. Ma, yeah. ʻOi aku ka maikaʻi ma mua o ka noho i ka nani. You know, kēlā ʻano. so pehea, hiki ke, yeah. no, hiki ke hīmeni? Hiki ʻoe ke nānā i luna. Yeah, pololei. Me he kuahiwi lā. Yeah. So pehea, hiki ke hīmeni no mākou? Well, mahalo nui no ka mea loaʻa iā ia kēlā, uh, kēlā kikā, and hiki ai ke hoʻokani. E hiki iaʻu ke Maikaʻi. ʻOiai e hoʻomākaukau ai, makemake wau e um, haʻi iā ʻoe, aloha aku ʻo um, Charlie Tafai. ʻŌlelo ʻo ia, you guys are awesome. Long live the flavor of the island songs. Um, ʻōlelo, ʻōlelo ʻo Kaleialoha, paʻipaʻi lima ʻo ia, Lady Gaga, yeah. A Willette Akima, Kalaokahaku, ʻōlelo ʻo ia, ua nani nō. A Zach Lum, he aloha wale nō kāu. Pono wau e kāhea iā ia. Aloha e Zachariah. Papa. Aia nō lākou i Maui kēia manawa. ʻAʻole, haʻalele ana lā a ka lā ʻapōpō. Hele ana ʻo Keauhou i Maui. Okay. Mākaukau. Tita. ʻAe, mākaukau. Okay. Manaʻo aloha kēia No kuʻu lei Lohe ai ka maka ʻO ka make I koʻu momona I ke ala hoʻoheno aʻu i Ua paʻa pono. E hiki mai ana iaʻu kou hanu aloha. Me he ipo ala I ke ʻano o ke kakahiaka. Naʻu e pūlama i kuʻu kūʻai. E manaʻo aloha kēlā no kuʻu Na ka leo i hoʻonanea. Mahalo kuʻu Mahalo! Oh, me ka hoʻomaʻamaʻa ʻole, see? Pēlā nō ka professionals. No ka mea nui i ka talena i ʻaneʻi, nui. E, e, pololei, he talena nō. ʻAe, oh, mahalo nui, ua nani. Ua nani. You know, kēlā, um, ke, ke lohe wau i kēlā mele, haliʻa wau i kēlā wā o kaʻu kaikamahine. You know, hiki iaʻu ke ʻike iā ia e hula ana i kou, i kou leo. And like me kaʻu e ʻōlelo mau ai, ke hīmeni ʻoe a hula wau, aia ʻoe i loko o kuʻu naʻau, i loko o kuʻu kino. A manaʻo au pēlā nō no nā wāhine hula a pau, ke hula lākou nāu a komo kou leo i loko a puka ma ka lima, ma nā wāwae, ma ke ʻano o ka hiʻohiʻona. Yeah, mahalo nui kuʻu hoa. Ua nani. ʻAe, he pōmaikaʻi no ka poʻe lehulehu kēia lā e nānā mai ana. No laila, ʻae, kou manawa e kū ana, e nānā kākou i kāu, kāu mele, ʻo nā, nā vaqueros. ʻAe, nā vaqueros. You know, ke, ʻo ka mea hoihoi naʻu, well, you know, hoʻomanaʻo wau kēlā mele Adios ke Aloha. E, e. A, you know, no, ua noʻonoʻo wau, wow, nani loa kēlā hoʻohui ʻana i nā ʻōlelo ʻelua i loko o kekahi mele. You know, mea maʻamau loa ka ʻōlelo haole ka ʻōlelo Hawaiʻi. But kēia ka ʻōlelo Paniolo, ua hoihoi. A ua manaʻo wau, oh, Kuana, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Paniolo. Uh, no laila, E wehewehe mai i ka moʻolelo, no ka mea, ua hoihoi loa wau e lohe i kāu moʻolelo no kēia. Kala mai, nui ka moʻolelo pili ana kēia mele, akā nō naʻe, a he mele Paniolo kēia, a haku nō wau kēia mele no koʻu pāpā, no ka mea, kona laina ʻohana, He ʻohana Paniolo lākou a pau. ʻO ia koʻu pāpā. Ka, ka ʻohana o kēlā ʻaoʻao o koʻu ʻohana, ʻo ʻAwaʻa. ʻO ʻAwaʻa no, no Waimea a me Kawaihu, Kawaihae uka a me Kohala nō mai lākou. A he ʻohana Paniola nō. Um, i ka wā ma mua loa, ma ka hōʻea ʻana, kamaʻāina ʻoe me, me nā vaqueros ko lākou hōʻea ʻana i Hawaiʻi? ʻAe. So, na, na ka hana ʻana o Kamehameha ʻekolu paha ʻeā? ʻAe. So, mai, so, mai ke kinohi, ʻo ia ka wā o Kamehameha ʻEkahi. Ua trade nō lākou e me nā poʻe, nā poʻe haole. A ua lawe mai kēlā mau pipi, ia? Kēlā mau pipi, a me ka ʻīlio, a me nā moa, nā, nā holoholona like ʻole. A ua hoʻokapu ʻia ai ʻo Kamehameha kekahi kapu no ka pipi, 30 makahiki, ʻaʻole hiki mākou nā poʻe Hawaiʻi e hele a hoʻo a lauaʻe nā, nā pipi. So 30. mau makahiki o nā kapu ma kēlā mau pipi. A ma hope kēlā, nui, ua ulu e. ʻAe. Nui, ma 30 mau makahiki a nui. E, nui a hewa. nui ka hewahewa ma ke, ma ka loʻi, a me nā māla ʻai, a me nā poʻe kekahi. No laila, ʻaʻole kamaʻāina nā poʻe Hawaiʻi me kēia mau holoholona nui o nā pipi a me nā pipi ʻāhiu. No laila, ua noi aku nō nā, nā lehulehu o Hawaiʻi iā Kamehameha, ʻo ia ka wā o Kamehameha ʻEkolu, e ʻoluʻolu, e kōkua mai a mālama mai lākou, ʻaʻole hiki mākou ke, ke hana kēia mau pipi. No laila, ua kono kēia mau hui Paniola, ʻo ia hoʻi ka Vaqueros, na Kamehameha ʻEkolu. Ua kono ʻia lākou a ua hōʻea nō lākou i ka mokupuni nui o Hawaiʻi ma mua, i ka ʻāina o mea ʻo Kawaihae. I Kawaihae nō lākou i hōʻea ai. A kēlā wā, ma ka hōʻea ʻana o nā Vaqueros, ua hui nō lākou me kekahi hui liʻiliʻi o nā kānaka Hawaiʻi a koʻu kupuna i loko kēlā hui. ʻO ia hoʻi, i hui ai me nā Vaqueros. Kēlā hui kanaka i hui ai me nā Vaqueros, ʻo ia ka hui ma mua loa i aʻo ai mai nā Vaqueros. ʻO ia hoʻi, And then ʻo ia lākou i, i nā pipi. ʻIke ʻole. ʻO ia nā, nā hui Paniola hoʻokahi wow. loa. Wow. Hawaiʻi. Nā Paniola Hawaiʻi. I mean, you know, kamaʻāina wau me kēlā uh, moʻolelo akā. Kou ʻohana. E. I ka hui. So, nui nā poʻe nīnau mai, e, o, no laila, ke, kou inoa Torres, ʻo ia ka Vaquero, ʻaʻale, ʻaʻale. He pūkiki nō kēlā inoa. ʻO, um, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa ka pilina koko me nā Vaqueros. Just um, koʻu ʻohana i hui ai ma mua loa mm. me nā Vaqueros. Ma ke kaha one o Kawaihae, o Pelekane. Ma ka ʻaoʻao o kēlā heiau nui mm. o Puʻukoholā. E ma ka ʻaoʻao aia nō, aia i laila lākou i hui ai. No laila, ma ku, i ka lā o kuʻu pōkiʻi, ma ka ulu ʻana i, i Waikiʻi, ma ka mokupuni nui o Hawaiʻi. Mm. A i, i Waikiʻi nō i ulu ai nā, nā, nā pule a pau, nā mahina a pau mākou i hele ai a hui me koʻu mau kūpuna, me, nā, me koʻu mau ʻanakala ma ka ʻaoʻao o koʻu pāpā. Nā ʻāina nani loa. No lākou nō, pan, pan, e, he ʻāina nani loa kēlā ʻo Waikiʻi. Huʻihuʻi nō, ma ka ʻaoʻao o, a ma ka poʻohiwi o Mauna Kea kēlā, i ka ʻāina o ʻAohe. No laila, I kuʻu lā pōkiʻi, nā lā a pau mākou e noho a aʻo, a aʻo mai a aʻo aku mai koʻu mau kūpuna, nā, nā ʻohana Paniola. No laila, ma hope loa, ma hope koʻu puka ʻana i ke kula, ua manaʻo wau, a, makemake wau haku kekahi mele no koʻu pāpā, na koʻu, koʻu pāpā. He pōhaku nō ʻo ia. He kanaka, he kanaka nui nō ʻo ia. Kona kino pōhaku nō, kona noʻonoʻo ʻana pōhaku pū. Paʻa nō. Yeah. Pōhaku nō. So, ma, ma koʻu haku, you know, e try ana haku ana wau kekahi mele no ia, no koʻu pāpā. But, ʻano paʻakikī, eh? But, he pōhaku nō koʻu pāpā. ʻAʻole kahi ka ʻōlelo, eh? Yeah. He pōhaku, lava. Ka hoʻomaka, lava. ʻO ia ke mele hou, mele pōhaku. Yeah. But ua aloha, eh? Ai pōhaku, he mele pōhaku, eh? No laila, no laila, ʻaʻole, kēlā, kēlā manawa, ʻaʻole hiki wau ke haku. Ma hope loa, ma, ma, ma hope ka neʻe ʻana i Oahu nei, a ua hana hou, a haku hou ke, kekahi mele no koʻu pāpā a. Kēlā manawa, ua manaʻo wau, ah, haku paha nō au kekahi mele no kona ʻohana, no kona mau ʻohana, me kona mau pilina i nā vaquero. So, ah, try nō wau. Eh. Ua haku wau kēia mele, eh, ua manaʻo hou, ah, ah, pehea ka hoʻokomo ʻana i ka ʻōlelo Spania i loko o ka mele. ʻO ia ka ʻōlelo o nā vaqueros i hoe ai i Hawaiʻi, so hoʻokomo kēlā ma ʻaʻole wau ʻōlelo Spania, eh? So, ua manaʻo wau a pehea lā? ʻAʻole hiki wau ke ʻōlelo, no laila, no laila, koʻu, koʻu uh, hoahānau, ua male ʻia ʻo ia kekahi kanaka no, no Spain mai ʻo ia. ʻO ia ʻoe? A ʻōlelo nō ʻo ia. So, ʻaʻole wau kamaʻāina me kēlā, no laila, um, aia nō wau i Hilo kēlā manawa, a ua nānā koʻu hoahānau, e, aloha mai, aloha kāua, pehea ʻoe? A, ua male nō wau. E, ʻae, kanaka wei, ʻaʻole, kēia kanaka no Madrid mai ʻo ia. Madrid, Madrid. I go, wow, pehea kēlā? Pehea? She said, ʻae. She said, ʻae, pehea kēlā? Ma ka internet kēlā. I go, ah, sure. But, ma hope ka ʻōlelo ʻana o ko Madrid, ʻae, e, makemake wau hui me kou, kou kāne, no ka mea, hiki ʻoe ke ʻōlelo Spania. ʻAe, hiki nō. Ah, makemake au hui me ia. No laila, kona ipo i, i kōkua mai ai me nā uh, ʻōlelo Spania. No laila, i ka, ka hoʻomaka ʻana i ka, ka haku ʻana i ia mele, ua noʻonoʻo ʻoe, mamake ʻoe hoʻokomo i ka ʻōlelo Paniolo i loko? Ma hope. O ma hope. Yeah. Ka, ka, I kou launa ʻana me ia. Ka haku, haku ʻana i kahi ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ka mele a pau. E noʻonoʻo hou makemake e hoʻokomo ka ʻōlelo Pania i loko. But ʻaʻole wau ʻōlelo kēlā. Eh? Akā, manaʻo wau, cause no ʻaʻole wau um, kamaʻāina me nā moʻolelo like ʻole, but I mean, he manaʻo maikaʻi kēia me, nā, me kēlā mau hua ʻōlelo um, Kepani, uh, Sepania. Mm. Yeah. And, and kēlā, kēlā ea kekahi. Yeah. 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 So, e, e ka moʻolelo ma ka haku ʻana o kēia mele. Uh, haku wau nā ʻōlelo Hawaiʻi a pau a me ka ka ʻōlelo Sapania, ua kūkākūkā māua ʻo kēia kanaka no Madrid. ʻO ia? Yeah, ua kūkākūkā māua. Okay. A ʻōlelo wau iā ia, e, eia, eia ka ʻōlelo Pelekania, hiki ʻoe ke huli kēia i loko kāu, kāu ʻōlelo. ʻAe, hiki nō. ʻAno like ko lākou ʻōlelo ʻana Hawaiʻi me ko mākou ʻōlelo ʻana Spania. I go, e? ʻAe, ʻōlelo ʻoukou me ka, me ka, me ka poetry, hmm. ko ʻoukou ʻōlelo ʻana. I go, ʻae, ʻo mākou pū, ʻōlelo mākou ko mau kūpuna like me, me ʻoukou. I go, e? Maikaʻi nō, eh? A, a ma like wale nō, ʻano ʻē. Yeah, ʻae, ʻae koke. ʻAe. ʻAe. No laila, ma hope kēlā, so ka ʻōlelo o ia mele, maʻalahi nō. He mele no nā vaqueros, a kēia mele no nā, no koʻu papa ma ka, no kona laina ʻohana Paniola. You know, ʻōlelo ʻoe maʻalahi nō akā, ka ea o kēia. Yeah, ʻae, ʻae, Ka mea i, i hopu. No, no laila, no ka mea, ua hele wau, hele ʻoe i Spania? A, ʻaʻole, A, ʻaʻole. Ua hele wau a me nā kakele a pau, nā ʻāina a pau, yeah. ʻo ia nei, ua hele wau. Yes, yeah, ʻaʻole wau. Ua hele wau i ka mea pili paha i um, Buenos Aires. Uh, you know, ah, ah, i koʻu manaʻo, but you know, Hoʻomau ʻoe i kēlā moʻolelo. Kūkākūkā ma hope kēia. No laila, ua haku wau, ka ea o ia mele, koʻu hele ʻana i ka ʻāina, ʻo ia ka inspiration no ʻO ia hoʻi. O ia mele. Ka nui. ka mele ʻana o lākou eh, eh ma ko lākou ʻāina. Nui nā mele. Inā hele ʻoe i ka hale kūʻai, loaʻa kekahi mau kanaka i hīmeni ai ma waho. Hoi, hoi. Ah, ah. Inā hele ʻoe i ka museum, a loaʻa nā wahi a pau. Lākou i hīmeni ai, nā ʻāina a pau, lākou, nui nā poʻe hīmeni a pau i uh, hīmeni ai. No laila, lōʻihi ka manawa, wau loaʻa kekahi ea i loko koʻu manaʻo a ʻaʻole hiki ke kahe aku kēlā ea i loko kekahi mele no koʻu pāpā. So ma ka hānau ʻana o ia mele, a ua hānau ka ea o, o ia a kēlā me ka huakaʻi i Sepania. Mai ka huakaʻi ʻana. No laila, ʻO ka mea hoihoi naʻu, ka paukū mua ʻōlelo ʻoe Sepania, and then ka paukū ʻelua Espania. A ua like nō nā mea ʻelua, ʻeā? But kou yeah. hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻōlelo Paniolo, ʻae, ua, ua nani i koʻu manaʻo ke ʻano o kou haku ʻana i nā, hu, nā ʻōlelo ʻelua i loko, you know. Yeah, and you know, maikaʻi no ka mea, inā he wau he, he, he kanaka Sepania, and ua ʻike wau i kēia mele e nānā i Sepania a me Espania, he mea hoʻohanohano ke. E, pololei. Pololei. He mea, e. Ua lohe paha ʻoe e Kuana mai kekahi poʻe Paniolo um, ko lākou manaʻo i kou hīmeni ʻana i kēia mele? ʻAe, nui ko lākou maha, um, ko lākou mahalo iaʻu. ʻAe. Um, e, ʻelima a i ʻole ʻeono mau makahiki ma mua, ua kono ʻo Paka Ranch, ua kono lākou iaʻu e Kuana, inā hiki ʻoe, ma ka manawa pono nō, inā hiki ʻoe ke hui me mākou, loaʻa kekahi mea hoʻohanohano a hoʻokomo nā panio i loko kēia mea lanakila. Um, oh, um, um, i Kuama, o poʻe, eh, poʻe alike, alike kēlā. Oh, okay. So, kēia mea, like me kēlā, mm. ua kono ʻia lākou iaʻu. A inā hiki ʻoe, so ua manaʻo wau, oh, makemake lākou a, a e kono iaʻu e a hīmeni no lākou, no ko lākou mea hoʻolanakila. But, ʻaʻale, makemake lākou hoʻokomo um, kaʻu mele i loko kēlā waihona. ʻO ia hoʻi? Oh, wow. Oh, Kulo. Yeah, he mea kupanaha. Hā mahaʻo nō. No laila, ua hele wau a ua hīmeni, ua ʻōlelo, ua ʻōlelo au iā lākou, a hoʻomahalo pū lākou no kēia mea lanakila a me ko lākou kono a hoʻokomo kau, kaʻu mele i loko ko lākou waihona paniola. No laila, ʻae, nui ko lākou mahalo no kēia mele, no ka mea, he mele paʻa ke, kekahi wā i, o nā poʻe paniola, eh? Kēia. Yeah. So inā, inā, inā helehele ʻoe i kēia mele, ʻo ia ka moʻolelo o a ka hui ʻana me nā kanaka a me nā vaqueros. Mai ka hoʻomaka. Mai ka hoʻomaka a kēia lā. E, ʻo ia ka moʻolelo o ia mele, a he mele hoʻohanohano nō pū kekahi kēia mele no koʻu papa a me kona. O mahalo, no laila pehea, mamake ʻoe e hoʻokani no mākou? Ke ʻoluʻolu. Kēia mele, hīmeni mau ʻia. Yeah, yeah. So, no, no. Kēia mele. I nā huaʻōlelo. O kala mai. Yeah, no, kēia hīmeni, hīmeni mau ʻia e ka papa hīmeni ma Kamehameha Maui. Ma nā wahi a pau a lākou e holo ai, mai i Aotearoa, i Tahiti, ma ko lākou mau hōʻike, ma, ma nā wahi a pau, ʻo kēia kekahi mele kaulana o lākou e hīmeni ai. And aloha nui nā haumāna i kēia mele. Nui ko lākou aloha. A me ka, um, you know, Maui. Yeah, pono e hele i Maui. Hele mai, hele mai. But kaʻu kaikamahine, ka muli loa. ke makemake ʻole nā keiki, nā keiki e hiamoe, hīmeni ʻo ia i kēia mele, ia i nā, um, i kāna poʻe keiki kāne hanauna, a hiamoe pono nō lākou, lāua. Oh, maikaʻi, oh. maikaʻi loa. ʻAe, ʻae, ʻo ka nani nō. ʻO ia ka nani. Mahalo kēlā kēia hanauna. Ke kali nei. ʻAe, eia ke mele ʻo Nā Vaqueros. Loa ke kai ʻiliʻili ma laila. Ke mele no nā vaqueros nā pua Sepania o ka ʻāina aloha. Ua lawe ʻia mai nā kika mai ka ʻāina ʻo ʻEspania no ka lehulehu. Ka wahine uʻi e hula ana mai. El monito traje de luna, he nani ʻiʻo nō. Hoʻolawe i ka poli, hoʻopili corazón. Ka wahine aloha. Ua hauhoa aku i nā ʻio kau i ka pololena ka moku kiakolu. Ua komisina ʻia e ka lani nui ē o Kamehameha. Ka wahine uʻi e hula ana mai. El monito traje de luna, he nani ʻiʻo nō. Hoʻolawe i ka poli, hoʻopili corazón, ka wahine aloha. Ay, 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 amor, bailando entre la, la música de mi corazón. Chale, eh? Wow! Ai, pre. Tu amor es lo más lindo del mundo. Hagamos el amor en la noche bajo las estrellas. Ka wahine uʻi e hula ana mai. El monito traje de luna, he nani ʻiʻo nō. Hoʻolawe i ka poli, hoʻopili corazón, ka wahine aloha. Mira mi amor bailando entre la música, i nā mele vaquero. Wow. Well, make wau e um, hula, you know. Ana, Yeah. just pana, pana ka mana mana e just Yeah. hula hula. He nani. So, no laila, kēlā moku o Pololena, ʻo ia ʻo Florence? Yeah. ʻO ia ka, ʻo ia ka inoa o kēlā moku i um, lawe nā, nā Paniolo, nā Vaqueros. ʻO ia. Oh. Oh, hoihoi. A ua mamake wau kēlā, kēlā paukū ua komisina ʻia e ka lani nui ē o Kamehameha. You know, just Yeah. kēlā ʻano kani, yeah? Komisina me, ʻano like me ka ʻōlelo Paniolo. Ua nani, nani loa kou haku ʻana e Kuana. ʻEleu nō, mio, mio ka hana, yeah, mahalo nui. You know, ma, Ua ma, nani. Mahalo a nui. Ma ka, ma ka pau ʻana o kēia mele, ma ka haku ʻana o kēia mele. ʻAno makaʻu nō wau i ka hoʻopuka ʻana i ia mele. No ke aha? ʻElua mau ʻōlelo, eh? Oh. You know, ko mākou poʻe Hawaiʻi, ʻano ʻē eh, ko lākou, lākou um, manaʻo ʻana me ka hoʻohui ʻana me ʻelua mau ʻōlelo, no, no, no laila, ʻano, ʻano makaʻu. Ola, ola, ola. Ola. Akā, akā naʻe, akā naʻe, kēlā, um, inā lākou nānā i ka, i ke ʻano o ko kākou poʻe lāhui, pēlā nō, huki mai kēia, huki mai kēlā, a hoʻokomo, a hoʻowili i loko o kekahi mea nani loa, a eia nō ka mea loaʻa iā kākou. You know, ua, ʻaʻole paha ʻike nā kanaka, um, but ma mua he kumu ʻōlelo Paniolo wau. ʻOi, ʻoia. ʻAe, hoihoi, ʻeā. Like me Kaipo, like me ʻoe. Yeah, pololei. Yeah. Pololei. ʻAʻole i loaʻa kekahi laina piha i ka ʻōlelo Hawaiʻi um, e aʻo ai ma ke kula o St. Louis. No laila, ua pono wau e aʻo ʻelua papa ʻōlelo Paniolo. Auē, auē. Akā naʻe, kāu i ʻōlelo ai i loko o kēia mele, at least maopopo iaʻu. Yeah, yeah. Maikaʻi. Ua ulu ia. Ua ulu ia. But you know, maikaʻi, because maopopo iaʻu kekahi. A i, i, i kēia manawa, well, ʻaʻole i kēia manawa, ka, ka manawa o ka hui ʻana, ka paepae ʻana o ka Hawaiʻi, ka lāhui, ka, nā mea like ʻole, makemake ke, ka Hawaiʻi ke hoʻohanohano ka, ka ʻōlelo. ka ʻōlelo Hawaiʻi. So, ʻano ʻē inā makemake ʻoe e kau kēia mele me ka huaʻōlelo Sepania, akā, he mea maikaʻi. No ka mea, pono e kuapo ka, ka noʻonoʻo ʻana e pili ka, e pili ana ka ʻōlelo, e pili ana ka mele Hawaiʻi. No ka mea, ʻaʻole he mea no Hawaiʻi wale nō. He mea kēia i kēia manawa no ka honua holoʻokoʻa. Pololei, pololei. Mahalo iā ʻoe. Yeah. ʻAe. You know, ke, nei, ke ʻōlelo nei kākou kēia manawa no ka kākou poʻe ʻōpio, pono e hoʻomākaukau iā lākou no ke komo ʻana i loko o kēia global society. No laila, pono kākou e noʻonoʻo pehea e lawe ai ko kākou pono, ko kākou ikaika me he lāhui i nā lāhui like ʻole. No laila, um, Penei nō, i loko nō o kēia mele, ua hōʻike ʻoe iā mākou i ke ʻano o kēia hana me ke aloha, me ka hoʻohanohano i ko kākou lāhui, ka moʻolelo, you know. ʻO ia ka nani o kāu mau mele, Kuana, you know, ua haku ʻoe i nā mele e hōʻike i nā moʻolelo o kākou. Um, kekahi manawa kākau ʻia ma ka nūpepa, kekahi ma ka puke, kekahi, but ʻO ka mea nui i loko o nā oli a me nā mele e paʻa ai iā kākou. No laila, nui kuʻu mahalo iā, iā ʻoe, iā ʻolua, no kēia wā i hiki iā kākou ke noho, kūkā, kamaʻilio, holo wiki ka manawa, like me yeah. kēlā manawa aku nei. Tita, you know, Tita, he makana ʻoe kekahi. I kuʻu mau maka, i kuʻu puʻuwai, you know, ka nui o mākou, aloha nui mākou iā ʻoe. Mahalo nui, mahalo nui. Na ke Akua, ʻaʻole naʻu. But nui, nui kuʻu mahalo i ka poʻe launa me mākou. No, ke, no, no laila, kēia pule aʻe, um, e, e Kipa mai ana um, ka poʻe kipa, ka po, ko kākou poʻe hoa kipa, e walaʻau ana no Mauna Kea. No laila, inā kaʻawale ʻoukou e nanea pū me mākou i ka ʻai kolekole kēia pule aʻe, um, ʻoiai e hoihoi loa ana i koʻu manaʻo. No laila, um, mahalo hou iā ʻolua e, i ka hōʻike ʻana mai, ka wehewehe ʻana mai i ko ʻolua manaʻo, ka moʻolelo, ua, ua nani maoli nō. Pōmaikaʻi nō kākou kēia lā. ʻAe. Ke komo. I lā maikaʻi iā ʻoe, iā ʻoukou a pau, iā kākou a pau. ʻAe, ʻae. Yeah, no kākou a pau ka lā maikaʻi. No laila, makemake wau e hoʻomaopopo iā ʻoukou e ka lehulehu inā he manaʻo paha ko ʻoukou e hoʻomaikaʻi aʻe ai i kā mākou hana ma ʻAikole e hoʻopihapiha i ke ana manaʻo ma kanaeokana dot net slash survey a i ʻole inā makemake e nānā i nā pukana e hiki mai ana, um, hiki ke komo kana, iā kanaeokana dot net slash schedule. Ma laila pū nā mea e i hoʻopaʻa mua ʻia, um, inā makemake ʻoukou e nānā hou i kekahi mea, a i ʻole kekahi mea i hala iā ʻoukou, hiki ke nānā ma kēia um, um, kekahi kanaeokana dot net slash schedule. No laila, nui kuʻu mahalo i ko kākou poʻe hoa kipa kēia lā, ko lākou ʻae ʻoluʻolu mai, e launa hou mai me mākou, e wehewehe i kā lāua mau moʻolelo. Ke aloha nui, a hui hou aku kākou. Iesu pū. Aloha. Aloha.